Buenas noches a todos. Estamos, como ustedes saben, en el Festival Latinoamericano de Poesía en el Centro. Es la edición número 15. Agradecemos la presencia de ustedes, de todos ustedes que vienen a escuchar, y agradecemos la presencia también de los poetas que vienen a ser escuchados y a escuchar también. Esta va a ser una mesa atípica porque algunos de los invitados este año al festival han tenido problemas de salud o problemas familiares y no han podido venir. Entonces, yo voy a leer de cada uno de ellos, de los invitados que no han podido llegar este año, me han llamado y mil disculpas y pasó tal y tal cosa. Voy a leer un poema de cada uno porque es una forma de que estén presentes. Es como si hubiesen estado aquí. En la mesa de hoy están invitados Fernando Acosta, que no pudo venir, de Formosa, Silvina Crespo, aquí de Buenos Aires, que tampoco pudo venir, Diego Cubelli, de Montevideo, que está aquí a mi derecha, Maricel Estonio, de la ciudad de Buenos Aires, que está a mi izquierda, Leandro Murciego, también de Buenos Aires, a mi izquierda, y Mario Sampaolesi, de la ciudad de Buenos Aires, aquí a mi derecha. Bueno, entonces primero voy a leer el poema del ausente, de Fernando Acosta, La carretera de los incendios. Veo la noche desde una botella, es negra brillante, es una serpiente, veo la noche. Un canto como un aullido, respirar tan hondo hasta que la inmensidad resquebraje los pulmones y luego dejarla salir libre entre el pasto, hasta que corte filosa el asfalto gris como a una cinta de ceniza. Nuestras voces seguirán rectas hasta que ellas mismas decidan desvanecerse. Hemos disparado una canción hacia el universo. Fernando Acosta. Y ahora voy a dar la palabra a Diego Cubelli, poeta de Montevideo, Uruguay, es músico, toca el bandoneón, nos decía ayer, y es gestor cultural. Uno de sus libros es Usurpación de Morada, es uno de sus libros. Fue presidente de la Casa de los Escritores del Uruguay, entre otras actividades. Bueno, Diego, te damos la palabra. Bueno, muchas gracias. Antes de la lectura, agradecimiento a Juano, a Patricia, a Carlos por la invitación y por la organización del festival. Y otro agradecimiento breve, porque estoy cronometrado, así no me paso de los 7 minutos. Agradecer un poco el encuentro de estos días, sobre todo el encuentro entre poetas, entre colegas internacionales y nacionales y locales, pero también la reflexión, ¿no? que viene de esta mesa que tuvimos recién y en estos días, que el arte sin reflexión no va para ningún lado, hay que reflexionar sobre lo que uno hace y que somos trabajadores y trabajadoras de la cultura y del arte, y eso es lo que nos, en todo el mundo, es eso, ¿no? Por más de asuntos locales, de coyuntura, eso, los trabajadores de la cultura somos en todo el mundo los mismos. Bueno, ahora sí voy a la lectura. Que tiene, la armé en base a 2 libros éditos y uno inédito, pero están en la lectura, están en forma no aleatoria, pero no, quiero decir, no voy a estar diciendo a qué libro pertenece. Cielo que sí. Está enmarcado todo con una cita
Allá va cielo y más cielo, cielito de la mañana. Después de los ruiseñores, bien puede cantar la rana. Esto es de Bartolomé Hidalgo, el poeta nacional de Uruguay. 1. Cielo. Mandó parar Hidalgo el trasteo, la bordona, el canto. Mandó Hidalgo parar el canto. Si cantara el gallo rojo, otro gallo y otro cantaría. Otro río. Pero soñaba otra cosa, criollos pobres, zambos sin color, la tierra firme, la tierra, la reforma, lo dedo negro, lo libre, soñaba la tierra, la extensión, un rancho y 2 corrales, la purificación. Grafía. Espíritu de hoguera, con la mirada sentir lo amargo, el engranaje, todo lo político, la gente era. Desatanudos. Esa traducción de Parra, La deuda con Marina Esvetayeva, 1965, editorial Progreso. No te llevarás el rojo de mi mejilla, habrá dicho, dijo el último reflejo. Mercado. Comercial el lenguaje de los salones, el monte, lo bastante cielo, viejas comadres, todo lo que era insistir. Profético sobre Washington Benavides y Esrapao. Ese resplandor algún día mis versos, algún día en la noche cadáveres se han sentado, el banquete, algún día ese resplandor. Abandonen toda esperanza, dijo Dante. Escriba usted el poema, infierno, purgatorio, paraíso. Haga usted un ensayo, gótico alemán, un retablo, la demencia del pintor, Tintoretto, Mantegna, Carpaccio, los contornos, la cabeza. Cielo 2. En violencia los animales, las orejas alerta de alambrar, el mano bufido y bufido, los ojos dilatados, la divisa, el animal en lo profundo. Materialismo dialéctico. Miramos un objeto. Cuanto más se mueve, son los cambios. Las diferencias allá de la retina. Ojo nunca quieto, tampoco nuestra cabeza. De Blues de Provincia. La canción que pensaba sin datos, sin ayuda en un tiempo de desarraigo. Carlos Gardel, la luz de sus cuadrados dientes blancos. Un milico con jinetas de cabo, la guitarra y el acordeón, piezas de rompecabezas, hasta sus ausencias. Un mundo con gauchos, el precio del girasol, olores a tabaco, el primer libro de caja, la Biblia importada, baluarte de las más puras tradiciones. Se mete las manos, se acaricia la barriga, un ejemplo a seguir. Tal vez no piensen nada. Espacios. Dibujar el espacio es arder, hambriar el silencio, dudar la fábrica, vigilar el astro, es deuda, desgano, trauma y urdimbre. Milongura, esto es el título, está robado a Julio Guassi, el poeta. Triste milonga, milonga nomás, por el sendero llegabas, claridad, tus ojos negros. Y eso está afanado de la milonga triste. Hay que afanar. Caballo vallo, grupa recado, ceñir el alero, flota Juan Moreira, el tráfico ensilló su desprecio. Mudo chirino sin ojo pierde ojo, uñas de guitarrero. Poética,
constante de meditación, otros círculos, otras teorías, más que un despertar, trasponer esa frontera. Orgía, festín en exceso, partusa, bacanal, el jolgorio en expedición, el banquete, el tumulto, músculos que la noche perfecciona. Escena. Mujeres bien vestidas se revuelcan en la tierra, soldados miran cuerpos amontonados y ríen, soldaditos de hojalata, los vagones, la gente. Valle. Esto es sobre un disco de Dino Saluzzi, aprovecho para saludar al poeta salteño, a los dos. Casa de piedra, la luna de lleno, si solo se tratara de grandes voces para sus comidas, apagué lámparas visitadas por la muerte. Nativista. Plomo en la mollera del miedo, no el miedo, matar su caballo, matorrales, pisadas, resplandor de una hoguera. Testa. Lo bastante privado se llama hablar, hablar claro, así el demonio escuchó la noticia bajo el sombrero. Usted galoparía a nuestra cabeza, después de todo, ellos. Y los dos últimos. Cielo 3. Cielo y más cielo, hidalgo, templar la guitarra, me va a perdonar, faltó cielo y más cielo para cantar, faltó cielo y más cielo para cantar. Cáliz, luz negra, platea vacía, resuena en distancia el juego, su atención, el secreto invade en balbuceo toda rama, toda luz, a encontrar lo místico en el cruce oramos. Solía escribir con su dedo grande en el aire, su cadáver estaba lleno de mundo. Ahora voy a leer otro poema de un poeta ausente. También por problemas de salud no pudo llegar. Rubén Lillera, de Junín. Se llama Madre, ellos escriben poemas. ¿Es posible, madre, que con la misma lengua, que sea con la misma lengua con la que el verdugo celebra a la muerte? ¿Es posible que se construyan luminosas metáforas para reverenciar también a la crueldad? Es posible, todo es posible. Y con tu lengua, con nuestra lengua. En Auschwitz ellos decían, mañana vas a serpentear hasta el cielo, como el humo de esa chimenea. Eso decían. Y esa noche bebían y reían. Luego bailaban un tango fúnebre. Bebían, reían, danzaban hasta el amanecer. Cielo, humo, tumbas de cenizas en el aire. ¿No es igualmente bella esa imagen del horror? ¿No es perfumada como la sangre de una rosa vertida en tu jardín? ¿No suena vana y arrogante? ¿No resulta acaso un insulto a la razón? Y con nuestra lengua, la misma lengua que usaban los matarifes de la ESMA para nombrar a sus víctimas, si acaso fueran un hombre, si acaso fueran una mujer, si acaso fueran un niño, la misma, la nuestra madre. Silencio, silencio, silencio para hablar sobre la muerte. La muerte no tiene palabras, la muerte no tiene música, la muerte es toda negra. Callemos. Antes de hablar de cualquier muerte, vaciémonos los ojos, amputémonos las manos, quemémonos las lenguas. Callemos, callemos. Habrá una palabra muda para decir el horror, una que no llegue a sonar en la garganta, que caiga como los pastos, como un palomo herido, impotente por asemia, incapaz por agrafia.
¿Habrá un verbo de acción que resulte solo un borroneo espeso y oscuro, indiferente a la jauría? No lo sabemos, nadie lo sabe, pero hay tinta brutalmente derramada sobre el papel, un espanto agónico, un timbre oficial, una rúbrica ilegible, un espanto agónico, un aullido interminable. Mejor callar. Silencio, silencio. Es preferible el frío del silencio. Callemos. Yo por eso los leo porque, bueno, es como si hubiesen estado acá, ¿no? Ahora vamos a presentar a una mujer, que no soy yo, Maricel Stonlio, que está aquí. Maricel nació en la ciudad de Buenos Aires, es poeta, farmacéutica y psicoanalista. Así que si tenemos algún problema le preguntamos a ella, o por un remedio, alguna receta le preguntamos a ella. Tiene muchos libros de poesía, algunos de ellos son Láudano, Estocada, El enigma de un pájaro exiliado, El espacio de la sombra, que fue su primer libro, creo que lo presentamos. ¿Lo presentaste vos? Sí, hace mil años. En el 94. Mil años. 30 no son 30, bueno, acá está Maricel Stonlio y bueno, nos vamos a deleitar con su poesía. Bueno, muchas gracias por esta presentación. Agradezco a mi amiga, porque ella es una amiga, Patricia, a Juano, a Carlos, por esta invitación. Y ya que estamos, voy a leer poemas del libro Estocada, pero vos me orientaste con el poema que elegiste para graficar este encuentro, con un poema de Láudano. Bueno, entonces voy a empezar con Láudano. Yo creo que voy a anticiparlo con una frase que no se la robé, como otros se roban. La tomé del gran Constantino Cavafis, el poeta griego que todos conocen seguramente, que dice: a ti recurro, arte de la poesía, que algo sabes de remedios, intentos de calmar el dolor mediante la imaginación y el verbo. Es herida de terrible puñal, tráeme tus remedios, arte de la poesía, y haz por un instante que no sienta la herida. Láudano es el analgésico más poderoso que existe. Yo tomé el título de Láudano como una metáfora de la poesía para paliar el dolor de existir. Y como todo medicamento o remedio, trae siempre como un rótulo o indicaciones que son como una precaución para su uso. Entonces, este Láudano también tiene una leyenda impresa con indicaciones que dicen: consultar a algún experto en sombras antes de ingerir, utilizar en casos de interpelar a la esperanza, de ahondar los sueños, en caso de ordenar el caos de los pájaros imaginarios o de recorrer los deseos vertiginosos, o de confrontarse con el miedo del miedo, o tratar las furias persistentes, invitándolas a saltar como acróbatas del viento, y cada vez que sea urgente recordarse humano. Mantener fuera del alcance de los que niegan la niebla y el vacío, y de los necios que muerden frutas plásticas. No existen dosis recomendadas, pudiéndose usar puro en caso de certeza de haber sido herido de amor.
una píldora en el piso. Rodó como un pequeño sol anaranjado y se detuvo. La aplastó alguna pisada, sin embargo, mi curiosidad pudo con ella. La levanté y me la tragué. Temieron por mí, quisieron que la vomite. Ya era tarde, fue imposible. Era de un color anaranjado, como un sol muy feliz, y me la tragué, como a toda la infancia, estancada en un cubo de sombras. Vinagre aromático. No todo lo que queda atrás se ha perdido para siempre. Recuerdo la esencia de naranja, la espesura negra del alquitrán, el olor de la resina del benjuí cuando era acariciada por el agua de rosas. También ese día que no parece terminar nunca, suspendido en la antecámara de un recuerdo. Un ala quebrada en el alambrado es testigo de un vuelo interrumpido. La lavanda danza con el romero, la savia con el limón. Pronto amanecerá. Tal vez era por eso. Me daban la bebida de anís, una leche magnesiana preparada por mi padre, especial para mí, decía, para serenar lo que en mi piel denunciaba ira. Alergias intempestivas, furias ahogadas, siempre cabalgando sobre tristezas temporarias. Cada vez que lloraba por dentro, la fiebre hacía la marca, la señal exterior de un fuego ardiendo sobre un trozo desprendido. Infusión del tiempo. Cuando sea más tarde aún, procuraré lo necesario. Haremos una infusión con hojas secas para extraer de ellas lo mejor. Los activos principios de la curación. No todo es más virtuoso cuando está fresco. Sabemos esperar la estrella del anís. Tomaremos un aromático té con canela de Ceilán, clavos, jengibres y el fruto de la vainilla recogido antes de terminar la madurez. Bueno, hubo un gran alquimista que se llamó Paracelso y que decía claramente que medicamento o veneno, la diferencia está en la dosis. Sin metáfora. Nos desprotegemos. La soledad nos aprieta. Moscas embotadas golpeándonos contra los vidrios en los grandes centros, en estas grandes ciudades. El mundo está lleno de miedo, dice el poeta Gonzalo Rojas, mientras múltiples pantallas nos inclinan los ojos y los ojos se miran tristes en los escenarios urbanos. Solamente hay apuro, prisa por ir, apuro por llegar. Una paloma enferma corría en la vereda. Había olvidado su vuelo, no la agitaba ya ningún sueño. De un saxo callejero surgía la señal del dolor, aullando entre los edificios. Allá, adentro en el ensayo, la emoción, el juego, la música de tentar, de hacer crecer la imaginación, probar otras maneras, danzar lo desconocido, construir otras realidades, hacer un buen refugio de una frase elegida, o cruzar el escenario con zancos verdes con una guirnalda de flores rojas. Eso, que también se llamaba locura. Remedio o veneno.
tirados de costado, duermen en la calle los expulsados sobre el frío de su tiempo, por las paredes del violento desamparo. Las vainas caídas de los árboles esperan su último acto acumuladas en la alcantarilla. El otro es un animal congelado sobre la acera. Se requiere entonces templar aún más la espada, que su filo se asemeje al poder del hombre, unido al latido sublime del espíritu universal. Bueno, este se llama Ser y qué hacer. Repartir, donar, establecer la condición de hacer bálsamos de las propias llamas. Pociones y brebajes para atenuar el dolor. Caricia en ungüento de palabras tibias. Comprender el eslabón, la función de la fe. Desplegar un acorde y resonar desde cada nota particular, ese sonido bajito que quería Mijalkov, y dar una vuelta entera con el brazo extendido. Del exceso extraer, hacer talento, y de ese hacer más luz para que se cumpla, para que el deseo sea igual a los versos del poeta hindú, el que labraba el júbilo, propagándolo de hoja en hoja. Nueva ecuación, desde la tierra negra la quinta esencia, remedio de luz. Elixir que impregna el alambique, azufre, mercurio, sal. Laboratorio de Atanor humeante donde elementos y temperamentos, claves, agentes, pensamientos, palabras, cenizas latentes del fuego filosofal realizan las bodas del oro y su miel. El espíritu inunda las riberas, espada ardiente después de la fragua. El contenido se vierte sin medidas y extiende la chispa alquímica por todas partes. Muchas gracias. Bueno, ahora voy a leer otro poema de otro poeta ausente de La Pampa, Sergio Javier Mirabelli, que no pudo venir. Se llama Pescado. Los poemas son, al fin, pobres pescados, aleteando epilépticos y furiosos. Rémoras grises donde antes hubo peces de deslumbrante plumaje. ¿Y dónde encontrarse sino en el hotel barato de las palabras de su agonía? La poesía se arranca la corona de amapolas, por eso rasga tus venas, tus párpados de barro, tu corazón frío como un plato. Mendiga en el azul camino, un pecho donde reposar la fiebre o la tormenta. Golpea, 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 clama, gime, llama a dentelladas hasta que el sol venga a la muerte de las manos como un cachorro vibrante. Desviste tus muertos danzando bajo el mediodía, porque en tu alma nunca hubo silencio de ángeles, sino una sombra devorando tus heridas, de la cual narras historias para excusarte, para mecerte. El poema es la estentoria canción de un ahorcado sobre mareas de trigo. Pasan autos, circos, náuseas, trapos y estudiantes con bolsas de nylon y una gacela muerta en los brazos. Y él sigue allí, meciéndose en su opio. Quiebra, ciudad, esos falsos cristales, quiébrame entre tus escombros,
porque me supura en los dientes tanta vergüenza, tanto cansancio de 1000 soles. Arráncame esta brillante suicidad por donde naufragan viejos y humos y palabras que caen a un mar de centeno en cenizas. Ciudad, madre de asfalto, madre de botellas rotas, madre de llantos verdes y astillados. Escóndeme bajo mis sonrisas, mis gritos, mis circos, mis lamentos, porque atónitas bestias somos, luciendo suntuosos pescados entre los dientes. Y ahora vamos a presentar a Leandro Murciego, que nació en la ciudad de Buenos Aires. Es poeta, por supuesto, por eso está aquí, como lo dije ayer, si no, no estaría aquí Leandro. Es escritor y coach literario y periodista, singular, no plural, a no ser que sean dos murciegos. Trabajó por 27 años en la redacción del diario La Nación. Uno de sus poemarios se llama Identidad y otro se llama Mensajes de Texto. Conduce el programa radial que muchos quizás conocen, Noche de Letras 2.0, que lleva 11 temporadas. A mí me invitó hace unos años en la emisora online Trend Topic, con el que recibió 7 premios nacionales e internacionales. Bueno, Leandro, te escuchamos. Bueno, gracias. Gracias a los 3 mosqueteros por la invitación, a Juan, a Carlos y a Patricia. Antes de empezar, yo diría pugliese. Quiero dedicar la lectura a mi viejo, que amaba al viejo Pugliese y que me lo hizo amar a mí. Y que fue el que me hizo conocer el Centro Cultural de la Cooperación y que fue el que me hizo conocer Liberarte, por lo cual ahí conocí a Juano cuando yo era bastante niño. A mi hija que está ahí y que vino porque le dije que era muy importante para mí hoy, a mi compañera que está ahí grabando, a los laburantes y a las laburantas de la educación pública, a los laburantes y a las laburantas de la salud pública, a los jubilados, que parece que tienen mucho más arrojo que un montón, que tendrían que tener energía para estar ahí y no están, y a todos los que sufren y que le ponen en el pecho estas balas. A Marcos Silver. Marcos escribió por venganza. A cada silencio de su padre le puso una palabra. Las dejó caer pesadas como gotas de lluvia. Las invitó a volar como pájaros. Gotas, llanto, llanto, palabras, palabras, milagros, milagros, pájaros. Marcos aprendió de niño de la poesía del rescoldo, de los versos que se cocinan en el fondo de la olla. Intentó calmar el hambre de su viejo a fuerza de metáfora. Le construyó un paraíso de poemas, un colchón de nubes, y aprendió a verlo volar entre libro y libro. En nombre del Padre se llama este. La madre hace poesía y la revuelve o envuelve con una cuchara de madera. Cuece palabras a fuego lento, las deja macerarse en sus jugos, se reducen, toman gusto, se hacen metáfora. La madre reescribe en el caldero, mientras la casa se viste de perfume que mañana será infancia. Hay que revolver, hacer un 8 y trazar un surco, que es decir, un verso que pueda alimentar, de ser posible, a un pueblo entero. Lengua madre. Hay más escorpiones de los que deseamos. Dejen de sacrificar ranas, aprendan a nadar o mátense solos.
principio ideológico es este? Siguiendo con los escorpiones. Se rompió el cielo, cae furia a chaparrones. Nadie puede agradecer esto. En la vereda la vida de 3 pájaros de golpe se perdió. Otros agonizan. Los automóviles ensayan un efímero y disonante responso. Yo bajo las persianas. No sea que el sueño devenga en pesadilla. Egodentrismo. Para Norma Rostito, Norma Gaby, con su nombre de guerra, fue trofeo en la ESMA durante mucho tiempo, y cada vez que los jerarcas o los condescendientes con ellos pisaban la ESMA, la mostraban a Norma Rostito como trofeo, o lo que quedaba de ella. La mantuvieron viva todo lo que pudieron para poder mostrarla. Y Norma Rostito todo el tiempo decía, en cada una de las torturas que recibía, no voy a dar más palabras que esta. No les pienso dar más información que este poema. De mí no saldrán ni santos ni señas. He sembrado de olvidos mi memoria. Solo me quedan unas voces compañeras, el eco de algunas risas y la amarga tibieza del último mate entre amigos. Los nombres que supe, he aprendido a olvidarlos. Sostendré el silencio hasta la última palabra. Tengo la convicción de que de este lado nos abriga la utopía. Mañana quizás sea otro día, o el mismo, con algún recuerdo menos. Ni perdón ni olvido es este. La semana pasada, o la otra ya, el líder del Estado dijo en alguna declaración, en algún discurso, que la pobreza no estaba cayendo y que de haber aumentado la pobreza debería haber muertos en la calle, cadáveres en la calle. Y me trajo a Perlonger. Este poema dialoga mucho con Hay cavernas, que se leyó creo que ayer, antes de ayer, gracias, en otra mesa. Y en algún punto hablaba con la otra autora, la cordobesa, y decíamos que todos estamos escribiendo el mismo poema de alguna manera. En la calle veo cadáveres, bajo las baldosas, en los umbrales, en las paradas de los colectivos, detrás de los árboles hay cadáveres. En las marchas y contramarchas, en los jubilados que no llegan a fin de mes, en el humo de las fábricas que raquitiza, en la plaza que aún lloran por los areneros, en los hospitales, adentro y afuera, hay cadáveres. En los restaurantes que revientan en hora pico y en aquellos que desesperan a todas horas, en los bancos de los parques, en la puerta de los bancos, hay cadáveres. En lo macabro de la ausencia del Estado, en la risa dañada de su titular, en el eco de sus uniformadas palabras, hay cadáveres. Hay cadáveres, señor presidente, muertos de hambre, de frío, de soledad, de indiferencia. Están haciendo de esta tierra un campo santo. Están sembrando de mártires y crucificando a todo un pueblo. En nuestras calles hay cadáveres y asesinos. Hay cadáveres y cómplices. En nuestra tierra, ahora ácrata, hay cadáveres esperando su momento. Hay cadáveres. No sé si este es más para arriba, pero termino con este. Salir solo o acompañado, con sol o sin él. Pisar la plaza, de a poco, de a muchos, pueblarla. Marchar en círculos hasta hacer una ronda, un nido. Rondar con una idea hasta que se convierta fortaleza, hogar. Y caliente todo este cruel invierno,
hacerlo como abuelas, madres, hijos, y sentirse ellas y seguir marchando hasta pluralizarnos. Marchar en círculos, tejiendo lazos, gestando conciencia, haciéndonos pueblo, nunca masa. Marchar en círculo sin marcharse. Y si eso sucede, volver. Hacerlo sin culpas y con la vista en alto, por uno y por todos. Rondar, nunca circular. Hasta hacer causa, resistencia, lucha. Y cuando eso pase, seguir marchando y cantando, pueblándose, pueblándola, pueblándonos, dándonos vida, que para muerte están ellos. Volver a la plaza, pero volver en serio. Hacerlo no solo los domingos y feriados, también entre semana. Hacerlo todas las semanas, en la de mayo, en la de junio como en enero. Hacerlo con una rosa blanca, con una rosa rosa, con una roja. No, mejor con un arco iris. Hacerlo cuando se pueda y no, por convicción y por amor. Hacerlo hasta que sea nuestra y cuando se logre repetirlos en todas y cada una. Después, que no es igual que decir tarde, ni más tarde. Seguir por los parques, las escuelas, los colegios y los hospitales. Finalmente, será el turno de las casas, comenzando por la Rosada, Pueblada. Gracias. Muchas gracias, Leandro. Ahora voy a leer otro poema de una poeta ausente, Noelia Gana, de la ciudad de Salta, que se llama La poesía va a venir. La poesía va a venir y no va a quedar nada de nosotros. Estallará de los cuerpos amontonados entre la grasa de las servilletas. Tendrán que destruirse los sillones sucios, las cortinas cerradas, los ronquidos. La poesía va a llegar y yo voy a recoger mis flores y tendré que salir del agua. Volveré con las palabras, seré un olor a fresco, abriré mi boca para un beso, juntaré cada hueso de este cadáver de papel. Volveré a armar mi cuerpo de palabras para decirte, los pájaros cuando vuelven a casa cantan porque anuncian su regreso, porque no quieren volar solos, para decirte, los colores de la tarde se desarman para que los escribamos en una hoja arrancada, para decirte que puedo caminar desnuda entre los vivos o vestida entre los muertos y volver a esta casa fuera del agua. Y voy a leer un poema de otra poeta que tendría que estar en esta mesa, Silvina Crespo. Sí, hubo muchas bajas. Todos se enfermaron, problemas con el avión, problemas familiares. Esta poeta se llama Silvina Crespo y tiene un poema sin título. Yo no seduzco, no imploro, no ando en busca del amor para buscarlo. No pido a pesar de la ignorancia, no lamento. Vine al trabajo de vivir y pasé los años cruzando las agujas. Juego a la rayuela, me espero, me abrazo y me calmo en mis palmadas. Los dedos sacan el pañuelo de memoria, como quita los cordones. No busco refugio, no aprendí a hacer los títulos que mandan. No me conduelo, no finjo la humana.
porque en mis penurias lo ratifico y me desplomo. Fin a las aprobaciones. Estoy agotada de mi nombre en las listas. Juego a la sorda y a la muda. No seduzco por llevar un sostén, menos la boca hambrienta, a pesar del hambre. Camino con todo, sueño como algunos, a pensar la realidad con flores preciosas, de una luna fuera de conquistas y de costo. Un sol que envejezca el horror que nos dejaron, el caos del reloj y la cobardía. Dios mío, encontrarte entre la muchedumbre, gritar tu nombre, porque si pierdo el tiempo, me salvo. Quiero los pájaros que me traen al suelo, recobrar el instante de las primeras palabras del niño, la virginidad, la borrachera. Era mentira, Señor, gracia plena. Qué vacío ser la hermosa y ser el monstruo. Con los años cabe el pie, de todo modo. El peldaño siguiente es más angosto y efectivo. Gracias en nombre de todos ellos. Ahora vamos a presentar a Mario Sampaolesi, que nació en la ciudad de Buenos Aires, publicó muchos libros de poesía, algunos de ellos son Cielo Primitivo, El honor es mío, A la hora del té, Malvinas, poema, miniaturas eróticas, La erosión, entre otras distinciones, porque recibió muchísimas. Recibió el primer premio Bienal de Literatura, Ciudad de Buenos Aires, categoría Poesía Edita, del 2014 y el 2015. Y junto al poeta y narrador Eduardo Álvarez Tuñón, que estuvo aquí en el día de ayer, creo, codirige la colección de poesía El Aura, de la editorial Libros del Zorzal. Te escuchamos, Mario. Buenas noches. Voy a leer unos poemas de este último libro, Después de Reykjavik, que es la resultante de la vida en pandemia y de la enfermedad creciente de la que fue mi compañera de vida durante 30 años, la poeta Liliana Esteves. El libro tiene como 3 itinerarios que se cruzan y que intervienen. Uno es una serie de autorretratos, otra tiene que ver con los viajes y el amor, y una tercera serie que tiene que ver más en contacto con lo social y con la realidad actual que nos toca vivir, o que nos tocó vivir también incluso en la pandemia. Yo voy a leer 4 poemas, 2 de los autores de la serie de los autorretratos y 2 de la serie de los viajes. Autorretrato con Soseki. Sin invitación previa, por el balcón entra un tenue resplandor de confusa intemperie. Para no exponerme a la vecina curiosidad, vierto café en la taza dorada. Observo cómo ésta se llena y humea. Alrededor de ella, restos de comida se acumulan en un revoltijo no carente de armonía. Blanca barba en erupción, arrugas en el pijama, calcetines caídos y pantuflas completan una escena del todo neorrealista. Desde el televisor, las aprisionadas noticias cargan el ambiente, con cierto disgusto por demás argentino. Para no quedar atrapado en la babosa trama, escapo hacia Soseki. En uno de sus libros, donde la montaña no entrega la experiencia de su impasibilidad, él escribió sobre las camelias. A orillas de un lago, el viento decapitaba las flores rojas, una tras otra. Las camelias caían como almas humanas manchadas de sangre. Con el paso de los años, obstinadas en desmoronarse, finalizarían por teñir de púrpura el agua. Algunas noticias más tarde, la ausencia de café y Soseki dejan su marca. Por sobre el equilibrado desorden casero, aquellos minúsculos chapoteos se expanden
desde el imaginario estanque japonés hacia esta pausa de áspero silencio. Me recuerdan el susurrante latido de nuestras voces en la oscuridad, algo íntimo que se extinguía frente a la penumbra. El hierro. Por la persiana entreabierta se filtra la luz. En ese imperfecto claroscuro aparece, da vueltas y desaparece el polen lento del polvo. Entonces recordé aquel cielo coronado por nubes amarillentas. Se extendía cambiante sobre el santuario de aves marinas. Las escabrosas paredes de los acantilados caían a pico y en el fondo una espuma nerviosa y viva lo cubría. El mar perseveraba en su intento por disolver la roca, pero fracasaba una y otra vez. Nada hubiera podido. Abrazados en lo alto del mirador, nosotros observábamos la belleza. La fuerza del viento obligaba a los pájaros a planear. Algunos ascendían, otros bajaban, aunque todos ellos irrumpían contra las corrientes, los ecos de sus graznidos tallaban sobre las rocas las formas instantáneas de los vuelos. Habíamos llegado al hierro desde hacía una semana y ya sabíamos todo sobre la isla y sus habitantes. Rápidamente reconocimos en nuestras caminatas por la ciudad los pequeños negocios, las casas blancas, amarillas, rojas, los bazares con objetos turísticos y también los frascos oscuros de los elixires, repletos de una energía sexual que, según los comentarios de la dueña del hotel, nos excedería, porque en su esencia contienen borbotones de lava, nos explicó sigilosa. La mujer te había adoptado. Reconoció en el color de tu mirada su raza celta, los rituales secretos que te hicieron llegar hasta allí. Yo simplemente te amé una y otra vez bajo la luz calcinante de esas noches. Sin quererlo, nos convertimos en parte de la isla. Bebimos juntos el vino de una felicidad que imaginamos invulnerable. Durante esos días fuimos espejos, donde nunca se reflejó la soledad, pero sí el futuro. Una mañana despertaste sin recordar la noche, ni las estrellas que nombramos al azar, jugando con nuestra ignorancia sobre galaxias y constelaciones. Durante todo ese día fingimos que nada había pasado, pero ambos comprobamos que en el hierro de esa tierra se había forjado tu primer olvido. Ahora veo el placar, con los cajones abiertos, vacíos de tu ropa, las sábanas de la cama revueltas, desplazadas, y dentro todo la ausencia de tu cuerpo a mi lado. Te pienso en tu jaula, rebelándote contra el constante martilleo de la resignación, aferrada al grito entre los barrotes, buscándome en los confusos revoloteos de aquellas aves siempre sobre el precipicio. Autorretrato con Chopin. Cité Berger. A Miguel Espejo. Mi cara en el espejo, 68 años, las mejillas cubiertas por espuma de afeitar, mano derecha con máquina dispuesta a despojarlas de cualquier tenebrosa sabiduría. Deslizo el artefacto con suavidad en varias direcciones y recibo la resignada caricia de su metal en una escala aún imaginaria. Además de la desaparición de la espuma y de mi barba, compruebo que en mi reflejo resaltan las bolsas debajo de los ojos, la calvicie, las arrugas del cuello y de la frente, cierto brillo escéptico en la mirada. Recibo todos los anuncios posibles del avance inexorable de una próxima capitulación humana ante las cosas. Por el tragaluz apenas abierto interviene la porción de árbol y cemento de otra mañana común y corriente. El ruido cristalino del agua golpea contra el lavabo y la sirena de una ambulancia se disuelve poco a poco entre los intermitentes preparativos previos al paseo matutino. Desde esta turbia claridad francesa, Chopin suena un poco más al fondo. Un hombre frágil, día tras día horadado por la nostalgia y por una soledad que a Sand fascinó, pero que jamás pudo comprender.
Nada demasiado sorprendente, le digo al extraño de ceño fruncido que me mira desde el otro lado del espejo. Para mí estaba claro, mientras el cuerpo de Chopin residía en París, su corazón latía en Varsovia. Las razones de tal disociación y Cité Bergère resultaron fundamentales para componer la superficie arquitectónica de su música, los corredores secretos, las galerías cerradas por donde prefirió extraviarse. Sin seducción alguna, grumos de espuma y pelos desaparecen de mi vida. Son arrastrados por la fuerza del agua en un remolino menor que anuncia para esas partes ínfimas del cuerpo algún destino tan oscuro y definitivo como el mío. A la radiante cara en el espejo, las mejillas ahora se muestran suaves, limpias, bigote y barba del mentón prolijamente recortados, la increpo una y otra vez. Chopin tampoco tuvo respuestas. Jardines de Luxemburgo. Aquella mañana, tal cual mi costumbre, repetí todo. Escuché la música de Satie, leí tus poemas preferidos, miré nuestras fotos. Después salí y, a pesar de la lluvia, caminé por los jardines de Luxemburgo. Elegí los mismos senderos por donde habíamos paseado juntos. Cuando me senté frente a la fuente de Medici, sentí cómo el inmenso plátano de siempre me protegía. En los maceteros de cemento florecían amapolas de un color rojo terrible, casi como tu sangre. Eran las mismas que habíamos visto tantas veces juntos y que explotaban contra el cielo de una mañana demasiado gris y también terrible. Vos ya no estabas, no estarías ni este día ni ningún otro. Recordé los roncos rugidos de las dos hienas que te acecharon desde tu juventud y cómo sus babeantes dentelladas poco a poco te habían devorado. Jamás imaginaste tanto odio. Nadie hubiera podido. Yo todavía alcanzaba a oír desde aquí el roer continuo de sus dientes sobre tu carne, el desgarrar goloso de sus zarpas contra tus huesos. La lluvia atravesaba apenas la frondosa copa del inmenso plátano tan querido. Muchas veces nos besamos bajo su sombra, frente a la escultura de Galatea y sobre sus reflejos en el agua, como si hubiéramos habitado durante interminables instantes algún raro paraíso. El parque estaba casi vacío. La lluvia, cada vez más intensa, picaba la superficie del agua, expandía las ondas hacia los bordes de la fuente, donde chocaban y desaparecían en la propia sustancia de su invisible fugacidad. Acaricié el respaldo de tu silla, como si aún estuvieras a mi lado. Mi mano recorrió la madera buscándote. El impactante rugido del trueno me estremeció. Tal vez porque sin saberlo yo había rozado el sacrificio de tu alma fugitiva. Decidí partir, pero no pude. Permanecí sentado e inmóvil, preguntándome, ante la música incesante de las gotas, golpeando las flores, si hubiera podido salvarte. Bueno, muchísimas gracias, Mario Sanpaolesi, Diego Cubelli, Maricel Estonio, Leandro Murciego. Ahora los invitamos a la próxima mesa de lectura, que es a las 20 horas.